From north to south. We need to get a salt air there. Let's go. Ay, shit. Grabe. The best. Ayun, ayos na. Yan, dyan ko na dinaan, sir. Di ko kaya sa Erika. Shit, sobrang dulas. Ingat mga pare. Shit. Shit. Wah, grabe, sarap. The best challenge. Oops. Kala mga bro, ito na naman. Yan, kapit na lang dito. Sobrang dulas, sorry. Yan ang dilim ah. Hindi nang grab. Shit.